Dicen que la música puede sanar, pero la mía solo hizo sangrar el alma. No canté para multitudes, canté para una sola persona. No recé a los dioses. Descendí al infierno para traerla de vuelta. Esta no es una canción de amor, es una elegía. Soy Orfeo, y esta es mi historia. Orfeo no era un guerrero, nunca lo fue. Su poder no venía de la fuerza, sino del alma. Las cuerdas de su lira tejían puentes entre lo visible y lo invisible. Con una sola nota, calmaba tormentas. Con una canción, hacía florecer el desierto. Fue en una tarde templada, bajo la sombra de un roble sagrado, cuando la vio. Eurídice danzaba entre las flores, como si la tierra misma la hubiese soñado. Sus ojos se cruzaron, y el mundo se volvió música. Los días que siguieron fueron cantos eternos, instantes detenidos donde solo existía ella. El amor de Orfeo no fue un fuego voraz, fue un río profundo que lo atravesó todo. Pero los dioses no toleran la perfección, y en la tragedia griega, el amor es apenas un suspiro. Antes del abismo, una sombra siguió a Eurídice. Un hombre la deseaba, no con amor sino con posesión. Ella huyó, corrió por el bosque, su vestido rasgándose con las ramas, el aliento en su pecho, cortado. Y entonces, el destino mordió. Una serpiente, silenciosa, mortal. Sus colmillos, el punto final de una historia que apenas comenzaba. El sol se detuvo. La tierra no lloró, solo Orfeo, y su lira, que dejó de sonar. Orfeo no gritó, no maldijo, tomó su lira y caminó hacia donde ningún vivo se atreve. El río Estigia le bloqueó el paso, pero cuando tocó su lira, Caronte no pidió monedas. Lloró y lo dejó subir. Cerbero, el perro de 3 cabezas, rugió con el eco de 1000 condenados. Pero Orfeo no tembló. Le cantó una canción sobre el último beso, sobre la piel que ya no está, sobre el hueco en la cama. Cerbero bajó las cabezas y dejó pasar al hombre que traía la muerte en sus notas. Las sombras del Tártaro se detuvieron a escuchar. Los tormentos se silenciaron. Incluso los más crueles olvidaron su castigo. Por un instante de belleza, Hades y Perséfone bajaron de sus tronos oscuros. No por deber, sino porque sus almas, por un momento, recordaron lo que era amar. Orfeo no dijo una palabra, solo levantó su lira y comenzó a tocar. He cruzado el velo del mundo por un amor que desafía la muerte. El Hades me envuelve en sombras, pero mi canto es luz eterna. Cantaré, aunque me consuma, hasta romper el silencio de los dioses. Orfeo cantó, y Perséfone lloró. Hades, el inmortal, bajó la mirada. «Puedes llevártela», dijo el dios.
pero no mires atrás, hasta que los rayos del sol toquen ambos rostros. ¿Una prueba fácil? No cuando la oscuridad susurra dudas al oído. No cuando el amor duele tanto que uno necesita confirmar que no es un sueño. Orfeo avanzaba, escuchaba los pasos de Eurídice detrás, pero no su voz, no su risa, solo el peso de la esperanza. La salida estaba cerca, el sol se asomaba como una promesa, y en el último instante, la duda lo quebró. Giró el rostro, la vio. Eurídice estaba allí, viva, hermosa, con la mano extendida, y entonces desapareció. Como una melodía interrumpida, ni un grito, ni una lágrima, solo el eco de su nombre y el vacío eterno. Orfeo volvió, pero no era el mismo. No hablaba, no dormía, solo tocaba. Las aves lloraban al oírlo, los árboles inclinaban sus ramas, los ríos retrocedían. Jamás volvió a amar, jamás volvió a cantar con alegría. Dicen que las Ménades, celosas de su música triste, lo destrozaron. Pero ni su cuerpo roto pudo silenciar la canción. Su alma descendió al inframundo. Y esta vez no miró atrás, porque sabía que ella lo esperaba. Y en lo profundo del inframundo comenzó una nueva canción que ningún mortal ha podido escuchar. Y allí, donde los vivos no cantan, el amor de Orfeo y Eurídice aún vibra, como un eco que no muere. Si esta historia tocó algo en ti, suscríbete. En este canal, las sombras también tienen voz. Historias de amor, traición y eternidad. Historias que no deben morir con el tiempo. Hasta romper el silencio de los dioses.